الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa idh akhadna lan ing dalem nalikane ngalap sapa ingsun mengambil mitsaqakum ing janji sira kabeh wadhkur tegese lan ilinga sapa sira ingat saat saya mengambil janji kalian ahdakum tegese janji sira kabeh bil amali kelawan nglakoni bima kelan perkara fit Taurati kang ing dalem Taurat. Wa qad rafa'na lan teman-teman wis ngangkat sapa ingsun fit fauqakum ing dalem sira kabeh atura ing gunung Tur, Gunung Turisina di daratan Asia, ya. Al-Jabala tegese gunung. Iqtala'na tegese jabal sapa ingsun. Hu ing mengkono al-jabal min asli sangka asale jabal. Alaikum ing atase sira kabeh lama abaitum semangsane ora gelem sapa sira kabeh qabulah ing rima nenggone niku mau ya. Janji-janji Taurat qabulah ing rima nenggone Taurat. Wa qulna lan ngucap dawuh sapa ingsun Allah Subhanahu wa taala khudhu ngalapo sira kabeh ing perkara ataina ingkang paring ingsun kum ing sira kabeh bikuwaten oleh mengambil bikuwaten dengan sepenuh kekuatan bijaddin tegese kelawan temenan wastihadin dan sungguh-sungguh wa dzkuru lan elingo sapa sira kabeh ing perkara fihi kang tetep ing dalem ma atainakum bil amali kelan lakoni bihi kelawan ma fihi apa yang ada di dalam Taurat, apa yang dalam kitab yang saya berikan kepada kalian. Lalakum lawa sira kabeh iku tattaquna iku bisa njaga sapa sira kabeh annara ing api neraka wal ma'asiya lan pira-pira maksiat. Ya. Salah satu kenikmatan yang diingatkan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu caranya orang-orang kafir, orang-orang Yahudi menerima kenikmatan tersebut. Inggih menika saat
orang-orang Yahudi menika diparingi dening Allah at-Taurah. Dipun paringi Taurat dening Allah, Nabi Musa munggah nenggone gunung selama 30 hari, kemudian disempurnakan menjadi 40 hari. Lalu Nabi Musa pulang menghadapi umatnya sing aneh. Wong nang kene sowan ning Gusti Allah malah ditinggal nyembah dengan apa itu? Nyembah al-ijl. Lalu yang tersisa ini perwakilan yang tersisa diajak oleh Nabi Musa alaihissalam untuk sowan ning Gusti Allah. Untuk diambil janjinya bahwa kandungan Taurat ini harus dilaksanakan, ya. Nah, umumnya Nabi sing ketemu meng Nabi ini tok. Kanjeng Nabi Muhammad sing ketemu ya Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad menyampaikan ning saking ora percayane apa piye kowe. Taurat itu sudah dibawa disampaikan kepada Bani Israel. Tidak hanya sekedar itu, Bani Israelnya diajak oleh Nabi Musa untuk sowan kepada Gusti Allah, untuk diambil janjinya supaya gelem nglakoni napa Taurat. Karena baru datang saja sudah dihadapi dengan peristiwa penyembahan terhadap al-ijl. Ya, diajak. Gitu. Karena diajak orang sowan tengene Gusti Allah. Kemarin dalam peristiwa, ya kan, gunungnya menjadi ada apinya, lalu keluar suaranya, ya, keluar suara dari entah dari mana gitu ya, suara malaikat. Ini kemudian ketika mau diambil janji masih saja bangkang. Lan nu'mina laka hatta narallaha jahratan fa akhadhatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun. Masyaallah, ini cerita tentang Bani Israel. Maka kemudian ketika diambil janji ini menurut sebuah penafsiran, diantaranya penafsiran yang diikuti oleh Al-Jalalain, gunung ini ditarik, diangkat ke atas Bani Israel. Gelem apa ora? Ya mesti gelem ya, wong gunung diken dhuwur, ora gelem ciblok temenan, ya kan? Hanya ini dalam perspektif fikih, usul fikih agak masalah ini. Imannya orang muttor itu diterima apa tidak, ya? Imannya orang apa? Muttor, terpaksa. Nabi ya wong gak terpaksa, wong apa namanya? Gunung diangkat. Gitu. Imannya orang terpaksa. Tapi sebagian lalu memberi alasan, ini sebetulnya tidak muttor, ini merupakan bagian dari mukjizat. Mukjizatnya Nabi Musa alaihissalam. Mono gunung kok diangkat, ini gak mukjizat kan orang mungkin. Kekuatan mana yang bisa mengangkat gunung sampai nang dhuwur niku? Lalu sebagian penafsiran lain bukan kok itu diangkat, tapi saking horeke, sehingga banyak debu-debu yang berterbangan ke atas, kayak peristiwa Merapi meletus. Merapi itu kalau meletus kan kemudian langit saja gelap, semuanya gelap, saking itu. Sehingga koyo-koyo gunungnya nang dhuwur. Padahal sebetulnya kok bukan gunungnya yang nang dhuwur, tapi karena debu, abu dan lain sebagainya saking gelapnya, sehingga seakan-akan ada gunung yang di atas. Sebetulnya bukan di atas, tetapi apa? Debunya yang berterbangan sehingga menyelimuti langit. Hingga gelap, seakan-akan langit itu sendiri seperti apa? Gunung. Ada peristiwa yang luar biasa. Lalu diambil janjinya. Itu. Tsumma tawallaitum. Nuli mengo sapa sira kabeh, aratum tegese mengo sapa sira kabeh. Min ba'di dzalikal mitsaqi sangka sause mengkono-mengkono janji. Al mitsaqi tegese janji anit taati sangka taat.
Falaula fadlullahi mongko lamun ora ana utawi anugerah Allah Subhanahu wa taala alaikum ing atase sira kabeh. Wa rahmatuhu lan rahmati Allah Subhanahu wa taala lakum marang sira kabeh. Bitaubati kelawan diterima taubate au takhiril azabi utawa den akhirno azabe. Lakuntum yaktine ana sapa sira kabeh iku minal khasirina iku termasuk pira-pira wong sing rugi-rugi. Ai al-halikina tegese rugi-rugi kabeh. Meski sudah dijanji seperti ini tapi tetap saja terjadi penyelewengan ya. Ini Bani Israel ya, disuruh masuk ke Palestina, tidak mau masuk ke Palestina. Idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Di tengah jalan tujuannya pergi ke Palestina malah pengen balik ke Mesir. Oh ngene iki balik nang Mesir ngono kepenak aja. Makannya tidak hanya manu dan apa? Asalwa, mangan kerai, ya kan? Mangan gandum, mangan iki. Yang menjadikan Musa niku kesel. Ya kan? Kalau masih rewel, masih diajak masuk nggak masalah, tapi kembali ke Mesir itu sungguh permintaan yang fatal ya. Kembali Mesir karena tujuannya itu keluar dari Mesir masuk ke Palestina, ini malah kepengen balik ke Mesir, kangen kalau makanan Mesir ya. Orang Mesir bilang kalau sudah pernah merasakan sungai Nil katanya pasti kembali, mungkin termasuk Bani Israel ini ya kan, sudah pernah merasakan air Nil sehingga jalan menuju ke Palestina kepengen kembali. Lakuntum yaktine ono sapa sira kabeh iku minal khasirina iku termasuk orang-orang yang rugi, ay al-halikina tegese pira-pira wong sing rusak-rusak. Walaqad alimtum iku lamu qasamin, lamnya lam qasam. Demi Allah kalian benar-benar telah mengetahui ya, laqad alimtum yakti teman-teman mengetahui sapa sira kabeh. Ai araftum tegese ngerti sapa sira kabeh. Alladzina ing wong akeh i'tadau ingkang meliwati batas sapa alladzina. Ai tajawazu tegese melewati batas sapa alladzina al-hadda ing batas. Melewati al-hadda ing batas. Minkum sangka sira kabeh fis sabti ing dalam hari Sabtu. Ya, liburnya orang Yahudi hari Sabtu. Liburnya umat Islam harusnya hari apa? Jumat. Liburnya orang Kristiani hari Ahad ya. Tapi sekarang sudah liburnya pada hari apa? Ahad semua ya. Ini kalau di Arab masih Jumat ya. Libur resmi kantor apa di Mesir semuanya hari Jumat. Berarti libur kantor resmi pemerintah semuanya hari Jumat, sebagian Jumat dan Sabtu. Dan apa? Sabtu Ahad baru masuk kembali. Bisaidi as-samaki kelawan saidu as-samak, kelawan memburu ikan. Waqad nahaina lan teman-teman nglarang sapa ingsun hum ing al-yahud anhu sangka saidus samak. Wa hum tai al-yahud iku ahlu ailata, iku penduduk Ailah. Faqulna mongko ngendika sapa ingsun lahu marang al-yahud kunu ana sapa sira kabeh iku qiradatan. Iku qiradah, iku qirdun, kera. Khasiina ingkang den jauhkan dari rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Ay mubadina tegese ingkang den jauhaken. Jadilah kalian kera. Ya. Fakanuha mongko ana sapa mengkono al-yahud, orang-orang yang melakukan pelanggaran dengan melakukan
memburu ikan, mengail ikan, mencari ikan di hari Sabtu iku ha iku kirodah. Wa halakulan rusak sapa mengkono kirodah binasa musnah ba'da thalathati ayyamin setelah 3 hari. Faja'alna mongkon dadiaken sapa ingsun ha ing mengkono al-uqubah tilkal uqubah tegese mengkono siksaan tadi, siksa dijadikan kera tadi nakalan ing nakal. Maknanya apa? Ai ibrotan. Nakalan itu menjadikan jera, itu nakal namanya ya. Sehingga orang lain tidak berani melakukan itu. Namanya nakalan. Ai ibrotan tegese ibroh pitutur maniatan ingkang mencegah minir tikabi mithli ma amilu sangka nglakoni nerjang sepadane perkara amilu kang nglakoni sapa al yahud tadi. 5 marang umat ya baina yadaiha kang ing dalem antarane tangan lorone umat yang melanggar tadi wa malan perkara atau umat khalfaha yang di belakangnya, umat yang sekurunnya dan umat yang sesudahnya gitu. Ailil mongko ing dalem semangsane ngerti sapa Bani Israil annahu ing sak temene Musa iku azama iku azimah bersikukuh sapa mengkono Nabi Musa bersikukuh memang benar-benar memerintahkan untuk menyembelih sapi ya. Ada orang mati ya dalam menjadi undang-undang Taurat ya, kalau ada orang mati ya jadi sama halikah itu maknanya juga gelap, dzulma'u itu juga apa? Gelap. Tapi jam 7 itu sudah dzulma tapi belum halikah gitu loh. Sama dengan ini, kalau orang ditanya kuningnya apa namanya? Sapi itu mesti orientasinya pikirannya ini mesti warnanya kayak coklat-coklat gimana gitu kan? Dah ini bukan yang coklat-coklat gitu. Faqi'un launuha. Memang benar-benar kuning. Golek kan ya mumet. Ono sapi kok warnanya apa? Kuning. Golek nang ndi iki? Biar tidak salah. Salah wis dhewe takon barang. Wong wis dikon numpak. Moro Tuban bis apa kan iso ya kan? Kok dadak takok bis apa ndelalah bis Indonesia orang ono sing mangkat. Apa gak mumet dene? Nyewa akhirnya ya kan? Nelpon tok ndi-ndi kan? Yen sewu ono sing berangkat siji mono ya. Bayar piro tak bayar, ya kan? Karena dia nanya. Dan nanyanya itu bukan kok nanya serius yang gimana. Memang nanyanya orang malas, nanyanya orang sing ngengel-ngengel itu loh. Tolong belikan es krim. Es krim yang gimana? Yang coklat. Yang coklat yang gimana? Coklat yang agak manis apa yang manis banget? Oh, macam-macam takon nih. Ya. Syadidu as-sufrati tegese banget kuninge. Tasurun demenaken apa mengkono Baqarah yang warnanya kuning keemasan seperti ini an-nazirina ing wong sing delok-delok. Wong delok seneng. Ora kok coklat gak, emang kuning ini tuh. Kuning tenan. Ningali ilaiha marang Baqarah bi husniha kelawan apike mengkono iki Baqarah. Aitu jibu tegese gawakaken apa Baqarah hum ing an-nafirin. Nah, ini kan sudah sulit. Isa takon meneh, masyaallah. Kurang marem. Takone mbek turun-turun tekone Nabi Musa ya panggil. Ngene. Yen sawu Musa, innal baqara tasyabaha alaina. Masyaallah. Qalu padha ngucap sapa Bani Israil dikabari ud'u donga sinten panjenengan lana marang kita robbaka ing pangeran kita yubayyin mongko jelasaken sapa rabbuka lana marang kita maika apa hiya utawi mengkono al-baqarah asa imatun ana ta baqarah sing saimah sing mangon sing ora dienggo kerja amilatun utawa Baqarah sing wis kerja. Menika.
dingontok napa sing wis tau dienggo kerja Nabi Musa? Masyaallah takon meneh ya kan? Takon mahi yang kedua. Innal baqara saat temani al-baqar ai jinsahu tegese jenise baqar al-man'uta ingkang den sifati bima kelan perkara dzikira kang wis den sebut apa ma iku tasyabah iku dadi jumbuh apa al-baqar alaina ing atase kita likathrati krana arai al-baqar falam nahtadi mongko ora mendapatkan petunjuk sapa kita ilal maksudi marang perkara kang den tuju. Wa innalan saat temene kita insyaallah lamun ngersakaken sapa Gusti Allah iku lamuh taduna iku yektine mendapatkan petunjuk-petunjuk kabeh. Ilaiha marang mengkono al-Baqarah yang dimaksud. Fil hadis ing dalam hadis law lam yastathnu lamun ora istisna sapa mengkono al-Yahud tidak mengecualikan istisna mengucapkan kalimat insyaallah niku jenenge istisna. Kala muna dene ora ngomong insyaallah. Lama bayantu mongko yektine ora iso njelasaken sapa ingsun. Lahum marang mengkono orang-orang Yahudi akhirul abadi ing dalam akhire mongso. Tapi kok nganggo insyaallah. Kok lamun gak nganggo insyaallah ngono dijelasno apa ae ora bakal ketemu. Untunge kok dekne ora lali wong Yahudi yo nakal-nakal sih ndah tapi ndelalah gak lali ngomong apa insyaallah. Ora lamun lali ngono mbruengkele gak barbar. Tiga iki gak iso dene mendapatkan petunjuk. Nabi Musa jelasno ora bakal iso. Tapi karena ada kalimat insya Allah sehingga mereka al-Yahud masih mendapatkan petunjuk. Mana apa jenenge Baqarah yang ditunjuk itu. Itu digoleki kok lamun gak ono kalimat apa? Insyaallah. Digoleki angel tenan iki. Nah, gampangane ya. Nabi Musa juga kesulitan menjelaskan. Orang Yahudinya juga susah apa? Mencari. Tapi karena kalau mau ngomong sama nih inna lamuhtadun pasti kami akan menemukan itu. Tidak bakal ketemu. Digoleki nanti ra ketemu. Angele sifatnya apa? Angele ra karu-karuan. Niki. Kala ngendika sapa Nabi Musa alaihissalam. Innahu saat temene mengkono Gusti Allah yaqulu iku ngendika sapa Gusti Allah innaha ing saat temene al-Baqarah iku Baqaratun iku Baqarah la dzalulun ora kok sing tunduk dzalul hina tunduk bisa untuk dibuat bekerja bukan ai ghairu mudzallalatin tegese ora den tundukaken bil amali kelawan dibuat kerja tidak digunakan untuk bekerja. Tuthiru al-ardha mengolah apa mengkono Baqarah al-ardha ing bumi. Ai taklibu tegese malik apa Baqarah ing mengkono al-ardu li ziraati krana kanggo napa jenenge menanam. Tanduran, nandur. Ya kan? Tanah kan mau ditandur pari, tandur jagung, tandur apa kan dibalik dulu toh. Zira itu tidak pernah digunakan untuk itu. Wal jumlatu ta jumlah iku dzalu sifatun iku sifat li dzalulun kedue lafaz dzalul dakhilatun ingkang mlebu fin nafi ing dalam nafi maksudnya belum digunakan atau tidak digunakan untuk mengolah tanah. Jadi apik tenan unton apa jenenge sapine niki. Wala taskil hartha lan ora nyirami apa mengkono sapa mengkono Baqarah al hartha ing tanaman. Ai al-ardha tegese bumi al-muhayyata ingkang den siapaken li ziraati kanggo ziraah pertanian. Tidak digunakan untuk nyirami. Misale tinggo giling apa? Tinggo mubeng supaya air bisa naik ya kan? Sistem irigasi kan banyak yang menggunakan apa? Sapi ya, mubeng.
kayak kitiran sehingga air bisa naik. Tidak digunakan itu. Musallamatun, dan selamataken minal uyubi sangka pira-pira cacat. Wa atharil amali, lan pira-pira bekas-bekas dinggo kerja. La syiyata, ora ono alamat, ora ono warna. Laun tegese warna iku maujud fiha di dalam Al-Baqarah ghairu launiha, saliyane warnane Al-Baqarah tadi. Tidak ada warna campurannya, tidak ada alamat lain selain itu. Alamatnya ya sikit tok. Digoleki wangel iki. Tapi untungnya kok Yahudi sempat ngomong apa? Insyaallah. Sehingga mereka bisa ketemu onton ini, apa jadi sapi ini. Qalu padha ngucap sapa al-yahud, al-ana saiki, masyaallah, jitanek teko sapa sira Musa bil haqqi kelawan hak. Lah nek ngene cetha tenan Musa, masyaallah, kaya guru ngulang murid. Nah, ngene jelas, ngono kan? Aina taqta tegese ngucap sapa sira bil bayani kelan penjelasan at-tami ingkang sempurna. Ya kan? Jelas, warnanya menarik, ya kan? Warnanya apa? Menarik. Nah, kan yang dicari kan itu. Kemudian fisiknya juga sangat-sangat baik. Jadi mengumpulkan dua unsur, memang benar-benar kuat. Masih orisinil, ya kan? Dan warnanya menarik. Nah, cocok iki. Kabeh wis mbok jelasno. Saiki tak golekane. Ngono ya kan? Fatalabu mongko golek sapa Bani Israil ha ing Baqarah. Fawajadu mongko nemu sapa mengkono Bani Israil ha ing Baqarah indal fata. Ing dalam sandinge pemuda al-bari ingkang bakti bi ummihi kelawan ibuke al-fata. Fashtaroha mongko nuku sapa Bani Israil ha ing ikilah al-Baqarah bimil imasya, regane kelawan sak kebeke kulite al-Baqarah, apane zahaban apane emas. Ayo larang tenan wong sak kebeke apa al-Baqarah berupa apa? Emas. Fadzabahuha mongko padha menyembelih sapa mengkono Bani Israil ha ing Baqarah wa makatu hale ora meh-meh sapa al-yahud iku yaf'aluna iku agawe sapa al-yahud li ghala'i thamaniha, krana bangete larange regane mengkono iki al-Baqarah. Wa fil hadits lan ing dalam hadis lau dzabahu lamun nyembelih sapa al-yahud ayya baqaratin kanat ing endi-endine Baqarah kanat ana apa Baqarah la ajzaat mengko yektine nyukupi apa Baqarah ha hum ing mengkono Bani Israil. Walakin syaddadu tetapine banget akan sapa Bani Israil ala anfusi ing atase awak dhewe Bani Israil. Fasyaddada moko banget akan sapa Allah sapa Gusti Allah alaihi ing atase Bani Israil. Kakean takok, kakean memberat-beratkan, jenenge tanattu. Ya kan, jenenge apa? Tanattu, sehingga memperberat diri. Ojo memperberat diri, ojo kakean takon. Jangan kebanyakan tanya gitu ya, dalam hal-hal yang Allah sendiri tidak menjelaskan. Karena artinya Allah tidak menjelaskan itu menurut Islam, menurut para ahli Islam, itu berarti berdasarkan kepada hadis Kanjeng Nabi, itu berarti Allah memang sengaja mengampuni, Allah sengaja memperbolehkan, diampuni sama Gusti Allah karena tidak dijelaskan gitu. Ya, ini hampir saja wa ma kadu yaf'alun. Jadi kalimat kada itu hampir-hampir ya. Kalau hampir-hampir melaksanakan, itu berarti tidak apa? Melaksanakannya kan? Kalau tidak hampir melaksanakan, berarti semakin tidak melaksanakan kan gitu ya kan? Kalimat wa ma kadu yaf'alun itu loh. Makanya banyak yang iskal dalam tafsir-tafsir itu bisa.
Jadi kalimat kada yaf'aluha, dia hampir saja melaksanakan. Berarti apa? Melaksanakan apa tidak? Tidak kan? Tapi kalau tidak hampir melaksanakan, semakin tidak melaksanakan. Mendekati melaksanakan saja tidak, apalagi melaksanakan. Gitu. Padahal ini melaksanakan. Kenapa kok disebut wa ma kadu yaf'alun? Maka menurut para ahli tafsir itu cerita sebelumnya. Mereka akhirnya menyembelihnya sebelumnya hampir nyembelih saja enggak gitu. Hampir nyembelih saja tidak. Satu, karena rasa-rasen. Saking rasa-rasen nih. Rasa-rasen itu kan hampir saja enggak wong rasa-rasen. Ya kan? Saking aras-arasen nih itu sebelumnya itu mendekati nyembelih saja enggak. Tiba-tiba kok menjelih itu, tiba-tiba kok nyembelih itu mukjizat bener itu. Karena sebelumnya itu mendekati nyembelih saja enggak. Maka kalau maknanya itu wa ma kadu hali gitu ya. Padahal sebelumnya mendekati nyembelih saja enggak. Wong dikongkon iku ngumuyele gak karu-karuan. Ya, kalau kita misalnya nih ya, ada orang kita perintahkan pergi ke Surabaya, terus takon macam-macam, ya kan? Surabaya jam piro? Bise apa? Karo sapa? Engko ning kono ketemu sapa? Nek ora ketemu piye? Kakean pertanyaan ini kan menunjukkan rasanya kaya wong rasa-rasa nglakoni, ya kan? Mendekati saja ndak. Jadi sebelum menyembelih, dia itu sebetulnya jauh dari mau melaksanakan. Tapi pada ujungnya alhamdulillah apa? Melaksanakan berkat insya Allah itu. Wa inna insya Allahu lamuhtadun. Jadi sebetulnya sebelum melakukan penyembelihan benar-benar itu menurut ukuran manusia, ukuran didelok ngono itu sebetulnya jauh dari melaksanakan. Mendekati saja tidak. Ini. Wa idh qataltum nafsan fadjara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum ta'malun. Wa idh qataltum lan ing dalem nalikane mateni sapa sira kabeh nafsan ing awak-awakan. Fadjara'tum mongko nuli sulaya saling berbeda pendapat sapa sira kabeh. Padu sapa sira kabeh. Daroa itu artinya menolak, daroa itu menolak, saling menolak berarti tukaran, ya kan? Saling tuduh menuduh, saling membela diri itu namanya idharok. Fi ing dalam idharotum idgham muta'i tapi ngidghamaken ta'fil asli ing dalam asale fidali ing dalam dali. Asalnya tadaroktum, taknya kemudian diidghamkan ke dal. Ai takhasamtum tegese padu sapa sira kabeh wa tadafa'tum lan saling menolak sapa sira kabeh. Bukan saya gitu ya, tadafa'tum. Sapa sing mateni iki tidak diketahui siapa yang membunuh. Setiap orang mengingkari bahwa dia telah membunuh seseorang ini. Fiha ing dalam mengkono nafsun. Wallahu ta'ala Allah iku mukhrijun iku zat ingkang mengeluarkan mudhirun dikese menampakkan ma ing perkara kuntum kang ana sapa sira kabeh iku taktumuna iku nyimpen sapa sira kabeh min amriha sangka urusane nafsun. Allah akan memperlihatkan apa yang kalian sembunyikan. Wong kalian itu tahu siapa yang membunuh, tapi kalian simpan, Allah akan tunjukkan. Wa hadza utawi iku i'tiradun iku jumlah mu'taridah. Wa huwa utai mengkono hadza iku awalul qissati iku kawitane cerita. Faqulna mongko ngucap ngendika sapa ingsun Allah idribuhu mukula sapa sirahu ing iki mengkono nafsun atau al-qatil al-qatila tegese orang yang terbunuh tadi oleh mukul bi ba'diha kelawan sebagiane al-baqarah yang tadi disembelih tadi itu.
Faduriba mongko den pateni sapa den pukul sapa mengkono qatil bilisania kelawan lisane Al-Baqarah. Lisannya tadi diambil, lidahnya diambil, kemudian dipukulkan ke orang yang mati yang tidak diketahui siapa yang membunuh tadi. Au ajbi dzanabiha utawa ajbu dzanabe mengkono Al-Baqarah. Tulang belakang. Tulang ekornya. Tulang ekornya apa jenenge Al-Baqarah. Fa balung kodok nih ngarani cara Jawa nih ya kan, nggak tahu apa itu bahasa Arab, bahasa Indonesianya ya kan, ajbu dzanab ya tulang ekor itu ya. Fahayya mongko urip apa iki al-qatil wa qala lan ngucap sapa al-qatil qatalani fulanun wa fulanun matani ingsun sapa fulanun wa fulanun dan fulan libnai ammihi marang anak lorone pamane al-qatil. Berarti anak paman itu apa berarti? Ya, misanan ya kan? Sepupu ya kan? Dua sepupu dia yang membunuh. Fahurrima mengko den alang-alangi sapa ibnai ammihi al-miratha ing mirath warisan. Wa qutila lan den pateni sapa ibna ammihi. Ternyata yang membunuh itu adalah sepupunya dengan tujuan untuk mendapatkan warisan. Biar mendapatkan warisan dari dia yang terbunuh itu. Ya, qala ngendika sapa Allah Subhanahu wa taala sinten Allah taala kadzalika yuhyillahul mauta kaya mengkono-mengkono al-ihya'i kadzalika al-ihya'i kaya mengkono-mengkono nguripaken nguripaken sapa Allah sapa Gusti Allah al-mauta ing pira-pira wong sing mati. Wa yurikum lan meruhaken sapa Allah kum ing sira kabeh ayati ing pira-pira tanda-tanda kekuasaane Allah. Aidala ila qudrati tegese pira-pira dalil kekuasaane Allah. La'allakum menawa-menawa kalian atau supaya kalian iku taqiluna iku faham utawa anduweni akal sapa sira kabeh. Tatadabbaruna tegese angen-angen sapa sira kabeh. Fata'lamuna mongko mengetahui sapa sira kabeh. Annal qadira bahwa zat yang mampu ala ihya'i nafsin wahidatin ing atase menghidupkan satu jiwa iku qadirun itu juga mampu maha kuasa ala ihya'i nufusin untuk menghidupkan pira-pira jiwa katsiratan ingkang akeh. Zat yang mampu menghidupkan satu jiwa berarti mampu menghidupkan jiwa-jiwa lainnya. Fatu'minuna mongko iman sapa sira kabeh. Ya, ini bagian dari mukjizatnya Nabi Musa alaihissalam. Ternyata Baqarah yang diperintahkan oleh Allah untuk menyembelih itu, lalu Allah memerintahkan kepada Nabi Musa, orang yang mati tadi itu dipukul dengan Baqarah. Entah dengan apanya, pokoknya menurut riwayat ada yang dengan lidahnya, ada yang dengan ajbu dzanabnya, ya, tulang ekornya. Lalu setelah dihidupkan kembali, lalu mengaku yang membunuh saya adalah fulan, yang membunuh saya adalah apa? Fulan. Sehingga tidak lagi terjadi pertengkaran antara kaum itu. Karena sudah jelas siapa yang apa? Membunuh. Bayangkan, ya kan? Ini sudah berapa mukjizat yang dikeluarkan oleh Nabi Musa dari sejak datang ke Mesir, keluar dari Mesir. Masuk ke Mesir minta kepada Fir'aun fa'arsil ma'iya bani Israel. Sudahlah, kalau kamu tidak mau iman itu urusan kamu. Saya minta iman, halaka ila wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, ya kan, halaka ila anta zakka. Apakah mau kamu saya bersihkan Fir'aun? Kata Nabi Musa. Mau kamu saya pertunjukkan jalan yang benar Fir'aun? Tidak mau. Oke lah, kalau tidak mau tidak masalah, itu urusan kamu, ya kan? Sekarang ada permintaan yang kedua, fa'arsil ma'iyya Bani Israel, lepaskan Bani Israel biar ikut saya keluar dari Mesir. Ya tidak dibolehkan sama Fir'aun juga. Lalu keluar berbagai mukjizat. Lalu keluar dari Mesir, keluar mukjizat. Di tengah jalan keluar mukjizat. Bahkan ketika diminta untuk iman kepada Taurat, untuk menjalankan kandungan Taurat,
Cara mengambil janjinya pakai mukjizat. Gunung diangkat menurut sebagian tafsir, sebagian tidak diangkat, tetapi apa? Gemuruh sampai mengeluarkan debu yang enggak karu-karuan. Menurut sebagian tafsir lagi. Minta makanan dikasih makanan, minta minuman dikasih minuman. Oh, keluar sekian mukjizat itu kan mestinya hasilnya kan mestinya luar biasa ya kan. Urip mesti jadi wali kabeh ya kan. Keluar mukjizat, tapi hasilnya juga Masya Allah. Lalu Allah ngendika, "Tsumma qasat qulubukum min ba'di dzalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswah." Hasilnya ini ya itu ya. Allahu a'lam bis-shawab. Allahumma shalli ala Muhammad.